He whakatūtaki atu i ngā kapa o tāwāhi ki te ahurea Māori. Koirā te pūtaketanga mai o te kaupapa i whakarewahia ai e te Minita i ngā Take Māori, arā, e Pita Sharples i te rā nei. Ko ngā manako o te Minita. Kia whakaatu ki te ao te ātaahuatanga o tō tātou iwi Māori, ki te manaaki hoki i ngā manuhiri ka tae mai konei. 12 ngā marae ka whai wāhi ki te hautū i ngā kapa whutupōro huri noa i te ao. Ka pōhiri rātou i ngā manuhiri nei, ā, he tūhonohono i a rātou ki tēnei whenua me ō tātou tikanga te mahi. Ko te mea nui, kia noho tahi rātou, kia whakapai tā rātou noho i konei, kia hoki pai rātou ki ō rātou whenua i te mōhio he ātaahua tātou. Engari he hua pūtea hoki ka toko ake. Neke atu i te 200 ngā kaupapa mahi moni mō te Māori ka whakatakotoria huri noa i te motu. Kua hoatu ētahi pūtea ki ia marae, mā rātou e kawe nei tēnei kaupapa, me ētahi pūtea mō ngā hui ka whakatūria e rātou ki te manaaki i ngā manuhiri. Tae noa ki tērā i Tāmaki Makaurau, te waka Māori. I whakaatu hoki te Minita mō te Kapu o te Ao a Murray McCully rāua ko te Koromatua o Tāmaki Makaurau a Len Brown i te wāpu o Tāmaki Makaurau. We've got a line-up of top bands coming to play on Queen's Wharf at the stage down there and these will be spread throughout the 6 weeks of Rugby World Cup 2011. Nō reira kei te hūnuku whakamua ngā whakaritenga, ko te manako ināianei ka rāngona te ihi o te kapa Ōpango i te marama o Whiringa-ā-nuku. Heta Gardner, Te Karere.